Pohor nawi tongkha. Gobindo Manik. Gobindo Manik tongo de? Gobindo Manik. Kwbangmano chini oro samung kwchai tongo ha. Boni pore Ohilya Rani. Ohilya Rani nang koini daiti kisa dodi tongkha hwnkhe. Boni yagulo Khicharai. Khicharai Jamatia gana o agugwi tongdi. Khicharai Jamatia, Khicharai. Koboknai chini hodani rangchakni tei takhuk bukhuk song phai sok phainai rokno oro jagao phaiwi nai cha phaijakmani bagwi jotono kobokmung rwjago, chini MLA sir khorno kosto khaiwi jotoni no charajaknai hwnwi khai tongjakmano joto cha phaibaijadi, na phaibaijadi hwnwi kobokmung rwo. Oro jagao chini MLA sir kha kuphur bai tei kha kuar bai khlai luku lukuni adong tei moyangmalni adong phai sok phainai songno koboknai. Oroni bo chini tiffin tiyar khaijak chini MLA sir saktharma bai boni kha kuar bai jotono koboknai. Oro jaga tissue paper tongo, tissue paper o yak hui mano. Sir, tini omo twma program ni bagwi bo tini songchajakmani, omo tini oro mairung bai Sintex bai khe nugwi mani. Jottono hambai, jara o channel o nai tongnai rokno, YouTube o nainai rokno. Bises khlaiwi tini hwnkha khe chini Jamatia hodani 435 tomo hoda bisi kok malaimung oroniyo Killani Gunopoto Memorial Hall, Community Hall o Killa Bazar ni oroniyo wngnai. Hwnkhe omo hornwi saltham cholenai, bwskang sombar jora twi, sombar sari dipor jora twi cholenai. Hwnkhe oroniyo bises khlai Tripura, Trirupa kami Killani borok wngkha taklai luku daityo rwjak laha, borok lukuni mane bai nawi nini hoda rok kok malaina wngnai. Hwnkhe oroniyo chwng chini torof thaika hoda okra songno aige sawi nai, lukuno sawi nai, borok chwng je chubachu rwnai, chini as a MLA hisabe oroniyo chubachu rwnai. Boni bagwi borok bono yachakni yachakya khe borok yachak rwdi hinwi samani baino. Karon dan khlai khe wngya, dan khlaimani bai yachak rwni nangnai, borok nanai yachaknai hinwi tongma baino. Tini oroni 100 jona chini jara oroni tongnai, jara nograi manai, borokno chwng mairung jono 10 kg khe rwnai. Hai twino Sintex oro 42 khan twi phailai ha, jeni nogo Sintex kwrwi. Karon hoda palaini hwnkhe komse kom 20-25 jona kaisa kaisa nogo borok nograi manai, bono palaini bagwi chini torof theke chwng rwgo. Mairung to sorkaro dorkhasto rwi hodani number twi phai phano chwngno 1000 kg no 16,000 rang rwgwi chwng o mairungno twi phaila, tak bono chwng manna rwnai. Hwnkhe Sintex ni chini puisa bai chwng khlaiwi. Omono o bisai tini bagwi hambai. Age bo haino Athrabla o jokhon hodani annual conference wngo, aphuru bo haino chwng 63 ta rwla ha. Hai twino bisini, bisi tha swkang Tulsiram o annual conference wngphuru aphuru hwnkhe jehetu ani elaka o. Aro bo haino 103 ta moto chwng Sintex rwla ha. Hwnkhe hai twi thangnai o bosorono oroni o Muitulungo hodani dhormo somolon wngphuru bo haino 80 ta poribar no a jono masa masa khe ek sersani bara doro rok nono 80 ta a rok rwla ha. Omo hai khe khlaiwi chwng hodani samung chana twi hwnwi nai chwng chubalai tongo, hwnkhe thinango bo hai kheno chwng chubalainai. Jemoni bibhinno jagao community hall, jatri shed, omo hai to khlaiwi tongo no. Hwnkhe boni loge loge chwng kwrwi gwnang jotono no haino phalaiwi bo haino omo hai manwi khwnwi bo chwng bago. Tei karai twk rok omo hai rok bo haino 101 ta o Killa elaka o para no chwng twk karai, sosmen, omo hai khe kaham kaham khe khlai chwng bago. Hambai. Jugal Mohan. Boni pore tiyar tongni bagwi koinai Kartik Mohan. Ang koinai chini mandal president Amar no. Subi Kumar. Subi Kumar. Sintex no yachak namani bagwi ang koinai Chaitanya, Chaitanya Charan Jamatia. Ang chini mandal president no koinai nang Sintex. Sani Doyal mairung nahana. Tadi Sintex o hai nang koinai yachak nadi. Indra Sadhan Jamatia. Indra Sadhan. Indra Sadhan. Next, Jayanta Kumar Jamatia. Jayanta Kumar. Mairung bwkhak digi o sagwi tongo. Anando Podo. Anando Podo Jamatia mairungo. Anando Podo. Kwrwi de. Subhajini. Subhajini.